untuak ajo den, dio nak mapiak den namo dio, dio. Nak main ubek lah, lah den bawa kiko tu den apiak kan. Lah den bawa kiko dari rumah den lah den bawa. Ah, tu ubek a namo tu dah, ubek a namo tu. Silukuang anak. Ah, ubek silukuang anak tu a keno. Kalau mak makan. Kalau mak makan? Yo. Oh. Ubek urang baranak ketek. Ubek urang baranak ketek. Babaa anak ketek. Barobu. Barobu. Minum aia. Minum aia. Ma nyo ni, tengoklah. Ah, silukuang anak. Ubek lamo, yo. Oh, a namo e, Kak? Sidukuang anak. Sidukuang anak. Ba di sidukuang anak, ba ajak di sidukuang anak namo ah. Inyo ba dukuang anak ah. Ah, ah. Ni anak ah, banyak ah dukuang ah. Oh, baitu. Nah. Ubek dari turun temurun tapi tu. Yo. Ubek. Macam-macam ubek lah. Macam-macam, eh? Yo. Macam-macam ubek ah. Nak ubek-ubek ajo itu, baitu ah. Nan partamo badan mandingin-dingin. Ha. Malaria. Ha, lah, tu, nan kaduo? Nan kaduo, urang baranak ketek, eh. Lah. Oh. Darah akan dingin. Jadi, diminum itu. Sabab urang baranak. Ko ubek lamo, ko ubek urang tuo sisuak lah. Urang baranak ketek dia harus banyak mamakan paik. Yo kok kini ndak obeh lah nan paik-paik deh, Bu, tu dah banyak panyakik. Nan paik ndak obeh kini ndak banyak lah, banyak panyakik. Obeh dah panyakik banyak kini dah makan pel-pel juo. Yo. Ado ubek banyak ka nagori awak. Oh, baitu. Iko ai, pe tampiang ndak ado. Ndak ado pe tampiang tu. Diminum, ndak ado, weh. Diminum. Ah, namo, overdosis. Iyo. Ha. Kalau ubek tradisional, nan barasa dari tumbuah-tumbuahan, indak ado overdosis. Oh, baitu. Jadi, kok dingin-dingin, mak bisa makan tu deh, Bu, Bu Zul? Iyo, diroboh, diminum. Maroboh baa caro, ah? Masuaklah aia tigo galeh. Jadi duo galeh baitu? Kok duo galeh, kok tangah duo galeh. Iyo, sangenek tingga aia deh. Iyo, porolu nampak, ubek-ubek lamo, eh. Ha, ubek-ubek lamo tu, ah. Parolu, parolu, ka baitu, ah? Parolu. Salain dari ko anak, a lai? Ampodu tanah kecek tu. Yo, ampodu tanah. Ampodu tanah. Tapi ampodu tanah ke, iko lah kadian ka tumbuah. Yo. Nan paling partamo dikenal adolah silukuang anak. Kini langka pulo iko kini. Kini barang iko lah langka. Payah mah. Ado sari di dalam. Pek ma tek ambiak ke, Tek? Itu ah, pek, oh. Topi lobo. Pek laman ongah tu ah. Eh, ado sari. Payah pulo manyari ah. Di dalam porak kacang. Awak batanam kacang, pek pujau, baruah ado ah. Pek baruah. Ha, jadi tumbuahlah silukuang anak jago. Kini urang marundap mah ka ado iko lai. Ah, silukuang anak tu, a bahaso Indonesia tu? Ndak ado bahaso Indonesia deh, silukuang anak jo nyo jak sisuak. Nah, kok ado namo, kalau ada yang tahu ya, Bapak Ibu yang melihat ini, tolong Namo Latin, eh? Dibilang nama Latinnya apa. Kalau di siko ko namo sidukuang anak. Ha. Mungkin ubeknyo untuak urang baranak, kan itu, eh, Bu? Ndak khusus untuak urang baranak. Urang baranak labiah rancak mamakan itu. Ah, tujuannyo untuak banyak susu tu, ah. Ndak. Nyo ko pahit. Oh, begitu. Yang pahit itu obat, yang manis itu racun, ya. Lai ndak sapahit iduik? Yo, ko pahit, ya. Lai ndak pahit iduik, sapahit iduik? Lah, kalau pahit iduik dikeceknyo di urang istilah, pahit kambeh, ya. Oh, begitu. Nak pahit suko anak. Kita makan, ya. Nak pahit suko anak dia. Ah, yo. Ah, oke, para pendengar di mana saja berada, ini adalah urang tuo awak nan lah lamo bakawan dari SD lai sampai kini, lai ado jo baru. Namonyo, sia namo ibu, Ibu? Oh, Bu, sia namo ibu? Nyo lah agak jauah saketek. Ah, sia? Zulfahanum. Zulfahanum. Ah, itu namonyo Bu Nurayati, tapi digolan urang Tek Cupiak Aji. Ha. Oke, Bu Zul, selamat menikmati sidukuang anak. Yo, ini obat. Iya.